Sawv tau los, txiaj qub ntawd los, cov neeg ntseeg txog koj pom cov ntxa, yog lub tiag tiag peb yuav sawv tau los raws li koj tus lwj lwm thiab. Thov koj pub kom peb tus txiv ntxawm Paj Lug Sab Tsab so nyob ntawm qhov chaw no mus txog hnub nws yuav rov tsa, koj yuav tau tom qab tsa nws sawv tau qag los, ces koj yuav tau coj nws mus pem Tswv Ntuj lub ceeb tsheej. Ces hais ib zaj teev tub ntxiv cia li hais zaj peb txiv thiab zaj koj nyob kawg lug tom qab thiab. Peb tus txiv ntxawm mas Paj Lug Vam Tsab mus so nyob hauv Yexus txoj kev thab yeeb lawm. Nim no peb cev nws rau Huab Tais Yexus. Leej Txiv siab zoo, peb tsom nws tus ntsuj plig rau hauv koj txhais tes peb ua siab loj. Vim peb tso siab tias cov neeg ntseeg txog koj Leej Tub yuav sawv tau los mus nrog koj Leej Tub nyob mus li. Peb ua koj tsaug rau qhov tias peb tus txiv ntxawm mas zoo li Paj Lug Vam Tsab ntawd, sim neej mas koj tau pub lub zog tuaj rau nws, koj tau hlub nws, koj tau saib nws nyob hauv tsoom neeg tshiab. Tswv Ntuj hlub neeg, koj qhia koj lub ceeb tsheej lub qhov rooj txais nws. Ces thov koj ua kom peb cov ntseeg nyob ntiaj teb no txawj nplij, txawj sib nplij thiab sib ntse. Peb vam txog peb tus Huab Tais Pleev. Ua li. Peb tau hais zaj peb txiv, zaj Huab Tais Yexus qhia nws cov thwj tim. Peb hais zaj no, Huab Tais Yexus nrog peb koom hais, peb nrog Huab Tais Yexus koom nyob saum ntuj hais. Peb Txiv nyob saum ntuj, koj lub npe ntshiab nto moo lug, koj lub ceeb tsheej los txog, koj muaj raws li koj nyiam nyob ntiaj teb no li nyob saum ntuj. Thov koj pub mov txaus peb noj hnub no, koj zam txhawm rau peb zoo li peb zam rau luag. Koj txhob tso peb raug kev ntxias, koj npog peb dim ntawm kev phem. Ua li. Leej Txiv Maivliab mas lub caj vas Yexus dai ntawm tus ntoo cua, mas nws hnov Yexus lo lus hais tias, Niam, kuv tus thwj tim zam no mas yog koj tus tub. Yexus hais rau zam hais tias, Tus no yog koj niam. Ces mam li saib tus Nkauj Sim Txiaj Maivliab los ua peb niam, peb vam txog nws cev peb lug tau Tswv Ntuj thiab. Ua ke, koj nyob kaj lug Maivliab, tus tau txiaj ntsig puv siab, Huab Tais nrog koj nyob. Koj tau koob tau hmoov tshaj ib zeem tsoom poj niam tib si, thiab Yexus lub txiv ua koj lub cev txi tau koob tau hmoov. Leej Ntshiab Maivliab, Tswv Ntuj leej niam, koj thov Ntuj hlub peb cov neeg txhaum, nim no mus txog thaum peb lub caij dua. Ua li. Huab Tais Leej Txiv, Huab Tais Leej Tub, Huab Tais Leej Ntsuj Plig, txo ib lo lus foom hmoov zoo tuaj rau nws, kom nws txais ntub txais thiab ntsis txais nws nyob pem Tswv Ntuj lub ceeb tsheej. Peb vam txog peb tus Huab Tais Pleev. Ua li. Ua nej sawv daws tsaug, nej tau sib koob, ces kuv qhuas txog nej kawg, nej tej hauj lwm sib hlub ntawd mas yog ib yam muaj nqis kawg. Li no xwb mas thov kom nej ua nej tej hauj lwm.